بداية أرجوك إليكم على تلبيتكم الدعوة بحضوركم، ونتوجه بشكر خاص إلى صديقنا المناضل جاكور كوهين الذي ما تردد مرة عن تلبية الدعوة كلما توجهنا إليه، وها هو مرة أخرى يحل بين ظهرانينا في العاصمة لنناقش قضية أثارت مدادا كثيرا قبل أيام من خلال الندوة التي دعت إليها جهات معروفة بخدمتها للأجندة الصهيونية عند إعلانها عن ندوة في مراكش حول الهولوكوست. في هذه الأيام نعيش ذكرى رابعة لهولوكوست حقيقي، وهي محرقة غزة، ذكرى العاشرة لمحرقة غزة، حيث كان الأطفال الفلسطينيين يتم شيئهم بالفوسفور الأبيض بطائرات الإفسيس الصهيونية. ونتذكر كذلك في نفس السياق الصرخة المدوية لمناضل أطلق عليه الأستاذ السفياني في تكريمه بالمكتبة الوطنية وصفا عن حق، وهو شيخ التقدميين المغاربة، أسابيع قبل وفاته، أقصد المرحوم إدمون عمران المالح الذي نعتبره رمزا من رموز الوطنية الذي نعتز به مناضلا أصيلا ملتحما بجماهير الشعبية وبقضاياه وبقضايا الشعب الفلسطيني. ونتذكر صرخته لما دعوه لندوة حول المحرقة خلال محرقة غزة، فانتفض في وجههم في المكتبة الوطنية وقال قولته الشهيرة: المحرقة هي ما يجري الآن في غزة، وأنا أشتم رائحة الأطفال الفلسطينيين المشويين بهذه القاعة، وغادر وتركهم في ندوته يمارسون التضليل. الهولوكوست أو المحرقة تحيلنا على ذاكرة نتائج الحروب المأساوية، لكن هناك سؤال لا بد منه وسيكون من أهم محاور مداخلة صديقنا جاكوب: إذا انتهى الخبراء والمؤرخين والباحثين بالتاريخ الحديث إلى أن عدد ضحايا الحرب العالمية الثانية يتراوح بين 62 مليون قتيل و 73 مليون، هذه التقديرات، وبغض النظر عن عدد القتلى اليهود في هذه الحرب، وكل روح يتم إزهاقها بالنسبة لنا نحن مدرسة الثقافة العربية الإسلامية هي كأننا قتل الناس جميعا. فمأساة اليهود لا يمكن نكرانها، وهم ضحايا العدوان الإمبريالي في طاحنة الحرب العالمية الثانية. لكن حتى على مستوى الأرقام هناك سؤال في المنهجية العلمية، وهو إذا كان عدد اليهود ضحايا في المحرقة في أفران أوشويتز هو 3 مليون، هناك من يقول أكثر أقل، لكن هناك من الروس 22 مليون قتيل في الحرب العالمية الثانية، هناك فرنسيين بالملايين والألمان، يعني هناك مأساة إنسانية. فلماذا يراد التركيز على اليهود فقط، وكل من يتحدث عن غير اليهود كضحايا في الحرب العالمية الثانية يدخل في دائرة ما يسمى بالنيغاسيونيست؟ من هنا السؤال المطروح الذي أطرنا به هذه المحاضرة التي دعونا لها صديقنا جاكوب، وهو المحرقة
بين الواقع والدعاية والدعاية الصهيونية التي بالنسبة للمغرب مثلا وفي غير المغرب يتم بها محاولة تمرير خطاب صهيوني تطبيعي مخترق لكل المجالات الاقتصادية الثقافية الفنية في البحث العلمي في حتى في الأوقاف والشؤون الإسلامية كما تعلمون من يدبر أملاك الأوقاف والشؤون الإسلامية في عاصمة المغرب هو يهودي صهيوني من عائلة وزير الداخلية في حكومة نتنياهو حاليا أدرعي ف en tant que spécialiste en la matière سنترك الكلمة لصديقنا جاكوب ليحدثنا وستتلو هذه المحاضرة مناقشة لنعطي القاعة حقها والمناضل جاكوب كوهين هو كاتب مغربي مناضل ضد الصهيونية وضد كل أشكال التمييز العنصري وله عدة كتابات من أبرزها Le printemps des Sayanim, Rabi' al-Sayanim, ou Sayanim bil-Ibriya, Jam' al-Sayan, Aïe al-Muta'awin, Muta'awin ma'a al-Moussad wa ma'a al-Kiyan al-Suhyuni, Aïe al-Umala ou al-Mutawati'i. Min kutubihi kadhalika, d'un holocauste à l'autre. Iden, l'ughat al-Arb, l'ughat al-Muhadara, y'a l'ughat al-Faransiya, lakin l'en nitraha mushkil l'ugha, mushkilatan fi al-Tawasul, fa... ضيفنا الكريم هو مغربي أصيل ويتقن العربية العامية والمهم هو التواصل سأحاول je vais essayer de bricoler l'administration de cette conférence je ne suis pas français et partant vous n'avez pas le droit d'énumérer les fautes parce que vous en aurez beaucoup donc على بركة الله نترك الكلمة ونلس لا parole à notre ami Jacob. Bon, salam alaikum. C'est un plaisir et un honneur, mais malheureusement, comme l'a dit mon camarade, je regrette de ne pas le faire la conférence en arabe, mais bon, voilà. Ce sont les aléas de la colonisation, du colonialisme historique, etc. Bon. D'abord, je remercie les organisateurs d'avoir eu cette idée et ce courage de faire traiter un sujet sensible, c'est-à-dire qu'on a voulu rendre sensible. En fait, les gens, quand ils parlent de l'Holocauste, et d'ailleurs, je vais vous faire remarquer une chose, le titre dit l'Holocauste. C'est pas l'Holocauste juif. Il y a eu plusieurs Holocaustes. Donc, manifestement... Déjà dans l'inconscient, on admet qu'il y a un seul holocauste historique et celui qui nous concerne. Deuxièmement, et je vais être amené à utiliser le terme Shoah. Shoah, en hébreu, ça veut dire une catastrophe. Ce n'est pas la Nakba, mais c'est Shoah. Donc, c'est la même chose que l'holocauste. Bon, donc, des fois, je dirais Shoah, des fois holocauste. Donc je n'aurai pas besoin d'expliquer. Donc le courage des organisateurs, pourquoi? Parce qu'ils vont, ils sont allés, ils veulent aller à l'encontre de ce mythe, de, comment dire, de cette arme de destruction massive, de dissuasion massive du sionisme, qui est d'empêcher même de parler de l'Holocauste. Pour parler de l'Holocauste, les gens s'excusent au départ. A priori, les gens disent, vous savez, on n'a rien contre les Juifs, on ne veut pas nier, etc. Comme s'ils avaient peur, ne serait-ce que de traiter de ce sujet qui doit être un sujet historique comme les autres et qui ne l'est pas. Et je vous le montrerai au cours de la conférence. Et donc, je remercie, et ça tombe très bien dans cette période parce qu'il y a eu quelques événements de l'Holocauste au Maroc. Alors, j'ai coutume de dire, ne le prenez pas mal, mais le génie du sionisme. Ils ont du génie, mais c'est le génie du mal. C'est-à-dire, ils sont géniaux, ils font des choses extraordinaires, mais malheureusement, c'est souvent, presque toujours, tourné vers le mal, c'est-à-dire la domination,
la violence, l'apartheid, la propagande, l'exploitation, même des choses humaines, etc. Alors, l'Holocauste est une... C'est vrai, la réalité de l'Holocauste, elle est évidente. Elle a eu lieu pendant la Seconde Guerre mondiale. Des centaines de milliers de Juifs, peut-être quelques millions, on ne sait pas vraiment. Le chiffre a été fixé arbitrairement par le tribunal de Nuremberg, dont on sait pour les historiens que c'est un tribunal de vainqueurs. C'est-à-dire, les vainqueurs imposent leur loi aux vaincus. Et le tribunal de Nuremberg, pour ceux qui s'intéressent, n'a pas admis des thèses contradictoires. Il a dit, le tribunal de Nuremberg a décidé que ça sera 6 millions par le gaz et basta. Voilà, ça ne se discute pas. Et donc, déjà au départ, ça a été un fait comme ça, établi, imposé. Maintenant, curieusement, l'Holocauste qui s'est terminé au plus tard en 1945, n'a pas fait l'objet jusque dans les années 60, soit la fin des années 60, de manifestations particulières. C'était un fait quasiment mineur dans l'histoire, même d'Israël, même de l'Europe, même aux États-Unis. Il n'y a pas eu de film, il n'y a pas eu de documentaire, il n'y a pas eu des mémoriaux. Comme si, bon voilà, ça a eu lieu et personne n'en parlait. Et puis tout d'un coup, à partir des années 70, on s'est dit, merde, ah ouais, mais il y a eu l'Holocauste. Attendez, c'est pas possible, il y a eu un Holocauste. Mais pourquoi? Historiquement parlant, ça tombait très bien avec l'histoire du Moyen-Orient. Israël venait de mener une guerre éclair et meurtrière et préparée à l'avance de juin 67. Et tout d'un coup, aux yeux du monde, vous savez que dans les années 50 et 60, Israël passait pour l'État socialiste, démocratique, progressiste, enfin il était vraiment le chouchou de toute la gauche européenne. Et là on voit tout d'un coup un Israël conquérant. Vous savez, en 67, le slogan c'était « Tout le monde avait peur pour Israël parce qu'on croyait qu'on allait jeter les Juifs à la mer ». Alors que les Israéliens eux-mêmes, enfin aujourd'hui, les anciens chefs d'état-major, militaires, etc., ils savaient très bien que ce n'était pas vrai. Ils avaient préparé cette guerre des années à l'avance et ils ont attendu la circonstance historique favorable pour écraser les États arabes environnants. Mais ils avaient bien joué le coup, c'est-à-dire ils ont fait croire au monde qu'il allait avoir un nouvel holocauste. Mais une fois l'effet de surprise passé, on s'est dit, on se rend compte, bon, Israël a conquis 4 à 5 fois plus de son territoire, occupe le Sinaï, occupe un autre peuple, enfin ce qui reste des Palestiniens, fait un nouveau nettoyage ethnique en Cisjordanie. Il y a eu, vous savez, si Jérusalem, écoute, la partie orientale, il y a 200 000 juifs à Al-Quds. C'est qu'ils ont dû libérer de l'espace pour installer 200 000 juifs à Al-Quds, la partie arabe. C'est qu'il y avait des villages et qu'il y avait des gens. Donc il y a eu un nouveau nettoyage ethnique. Et donc on a commencé à prendre conscience dans la presse occidentale. On s'est dit, bon, on commençait à voir Israël différemment. Il y a eu aussi la résistance palestinienne qui s'organisait, l'OLP, etc., le FPLP. Et puis Israël commençait à avoir une mauvaise image. C'est-à-dire, on commençait à dire, ah non, mais c'est qu'ils occupent, c'est qu'ils oppriment, c'est qu'ils ne veulent pas, à la limite, De Gaulle leur a dit, ok, bon, vous avez gagné, qu'est-ce que vous voulez? On peut trouver la paix, on peut trouver un modus vivendi. Ok, on vous accepte, on accepte un État juif avec ce qui s'est passé dans l'histoire, mais on échange des territoires. Et c'est là où on se rend compte que toute la propagande sioniste d'avant, nous voulons juste un bout de terre pour vivre tranquillement, pour ne pas être pourchassés comme dans l'histoire, tout ça c'était du bluff. Israël s'installait dans l'occupation, devenait un occupant. Et là les opinions publiques commençaient à changer.
Et pour combattre cette opinion publique qui commençait à changer, c'est à partir des années 70 qu'on a ressorti l'affaire de l'Holocauste, qu'on a mis ça en lumière. C'est-à-dire, on a dit, oula, voilà, l'Holocauste. Et là, on a mis en marche toute cette machine infernale de propagande pour donner une autre image d'Israël. Les premiers documentaires commencent à partir des années 70, avec les films de Lanzmann, etc. Au moment où Israël, de petit pays progressiste menacé d'extermination, devient un pays dominant et conquérant. On va mettre l'Holocauste au centre de l'actualité pour des raisons stratégiques. Sur le plan intérieur, pardon. Sur le plan intérieur, la société Israël, le régime sioniste. En fait, parce que ce qu'il faut savoir, c'est que la très grande majorité des Israéliens sont l'otages du gouvernement. C'est-à-dire, en fait, les Israéliens, ils sont quasiment pris en otage parce qu'on leur fait faire des guerres en leur disant « c'est nécessaire, on ne peut pas faire autrement ». Il y avait ce slogan en Israël dans les années 60 et 70, « il n'y a pas le choix, on n'a pas le choix, il faut faire la guerre ». Et donc, pour maintenir la société israélienne dans cet état de peur, de violence, de préparation à la guerre, on a mis l'Holocauste, les premières victimes de la propagande de l'Holocauste sont les Israéliens d'abord. Faire de la société israélienne une société assiégée, apeurée, menacée, obligée de se défendre jusqu'au dernier, développer une paranoïa collective sous la menace d'un nouvel Holocauste, voyage organisé à Auschwitz. Vous savez, chaque année maintenant, il y a des dizaines de milliers de jeunes Israéliens qui y vont. Des Français, des Américains, des Allemands, les pauvres banlieusards, les beurs, on les oblige à aller à Auschwitz aussi, c'est malheureux, mais c'est comme ça, ils sont obligés. Bon. Mais avant, dans les années 50 et 60, personne n'allait à Auschwitz. On n'avait pas besoin. Et tout à coup, on leur dit, ah ben, mais à partir des années 70, on va organiser des voyages. Si vous connaissez, si vous allez sur YouTube, vous tapez Defamation, Défamation. C'est un documentaire d'un journaliste israélien et qui raconte ce voyage en Pologne. Et là, on voit comment les jeunes Israéliens, les lycéens, sont terrorisés à l'idée comment on fabrique, comment on manipule l'esprit des jeunes Israéliens. Il y avait cette jeune Israélienne, le journaliste lui demande, c'est un journaliste israélien, il lui demande en hébreu, mais pourquoi vous ne sortez pas dans la rue, vous vous baladez, enfin vous êtes ok, vous êtes allé à Auschwitz, dans le camp, mais vous êtes dans une ville, allez vous balader. Alors la fille lui dit, ah mais on a peur, on nous a dit que les gens vont nous insulter, nous massacrer, nous frapper. Donc en fait c'est toute une... Il y a une fille qui dit dans le film, Je suis très très malheureuse parce que j'ai vu le camp et je ne suis pas arrivée à pleurer. Elle a développé un sentiment de culpabilité. Voilà toute cette atmosphère. Et donc il y a aussi en 2008, l'armée israélienne a fait un survol d'Auschwitz, la symbolique vous pouvez la deviner, et une photo de cet événement est accrochée dans tous les bureaux de l'armée israélienne avec cette inscription, ne faire confiance qu'à soi-même. Donc c'est-à-dire qu'en fait, l'Holocauste, il est utilisé d'abord pour des raisons de propagande interne, pour faire de la société israélienne une société de peur, d'assiéger, et la référence à l'Holocauste va être constante. Par exemple, Begin, quand il a bombardé la centrale nucléaire d'Irak en 1981, il a dit « pour empêcher un nouvel holocauste ». Quand ils ont envahi le Liban en 1982, ils ont mis en avant l'holocauste. Voilà, je vais vous citer une universitaire israélienne. Non, après, parce que on ne peut pas le débat maintenant, parce que sinon, je suis désolé. On peut parler de compétition du 6 mai. Oui.
D'accord. Bon, il y a une. Les Israéliens dans ce domaine, ils ont quand même une grande liberté de. Il y a une grande liberté qui est en train de petit à petit de disparaître. Mais il y a une très grande tradition de liberté universitaire, de l'information, etc. Et il y a une prof d'université qui s'appelle Edith Zertal, qui enseigne dans l'université de Jérusalem et qui a écrit ceci à propos de l'Holocauste. Donc ça vient d'une universitaire juive israélienne et qui n'est pas anti-sioniste. Au fil des années, la mémoire du passé, la mémoire de la Shoah, se sont imposées jusqu'à parfois étouffer aujourd'hui la vie, jusqu'à légitimer une étonnante tendance à la victimisation. On n'a jamais revêtu les habits de la victime avec autant de complaisance que maintenant. Peut-on ouvrir un périodique juif sans y lire un article sur l'antisémitisme ou la Shoah ? Même la paix, nécessaire et souhaitable, est soumise à ce conditionnement. Encore une fois, Zertal. Israël veut la paix, mais une paix abstraite, théorique. Dans le meilleur des mondes, Israël s'est créé en guerre, s'identifie en tant que victime, quantité solitaire et isolée, encerclée par la haine et les ennemis. Le peuple d'Israël se pense comme fondamentalement seul, toujours menacé. C'est ça qu'il faut saisir aussi. C'est-à-dire qu'il faut comprendre cette mentalité sioniste ou israélienne, on a développé chez eux cette mentalité d'assiégé qui empêche, et c'est pour ça, dans une autre conférence que je vais faire demain à Casablanca, j'expliquerai pourquoi Israël ne peut ni ne veut la paix. C'est impossible. Il faut qu'on se mette ça en tête, que c'est un système idéologique, politique, qui ne peut pas vivre, qui ne peut pas baisser les armes et dire, bon, voilà, maintenant, on va vivre en paix avec nos voisins. Maintenant, j'ai parlé sur le plan intérieur de l'utilisation de la Shoah. Sur le plan extérieur, le souvenir de l'Holocauste a justifié la guerre préventive de juin 67. Il justifie aussi les exigences de sécurité constamment brandies par le régime sioniste pour ne pas faire de concessions. Le Golan et le Jourdain. Vous savez que, quand vous entendez dans les informations les ministres français, allemands, etc., dire que s'il y a une solution au conflit israélo-palestinien, il faut sauvegarder les exigences de sécurité d'Israël. Ça veut dire quoi ? En termes clairs, ça veut dire qu'Israël doit conserver la vallée du Jourdain et doit conserver le Golan, parce que c'est pour sa sécurité, pour éviter un nouvel holocauste. Et ça, c'est entré dans les mentalités diplomatiques du mondial. C'est-à-dire qu'Israël a besoin de sécurité. Voilà. Israël peut être une des plus grandes puissances militaires au monde, sixième exportateur mondial, détenteur de 200 à 300 têtes nucléaires, dont 5 à 6 sous-marins qui se baladent en mer Méditerranée, en mer Rouge et en océan Indien. Mais les pauvres, ils ont besoin qu'on les rassure. Vous savez, ils ont souffert. Donc, ils ont besoin qu'on les rassure. Et pour les rassurer, on leur dit, éventuellement, dans l'éventualité où Israël laissera les Palestiniens, ce que moi, je ne crois pas du tout, mais il y a des optimistes qui rêvent, dans le cas où on laisserait les Palestiniens, on leur laisserait un petit bantoustan, un petit truc de rien du tout, sur 20 ou 30% de la Cisjordanie, mais les besoins de sécurité exigent qu'on laisse à Israël le Jourdain, et le Golan. Alors, l'Holocauste, le souvenir, a vraiment pris son essor dans les années 70-80, au moment où l'intifada a mis en lumière la brutalité de l'occupation israélienne. Il tétanise les gouvernements occidentaux dans leur approche diplomatique. Par exemple, vous pensez à l'éthique. C'est l'Europe, très courageusement, l'Union européenne, très courageusement, vraiment, a adopté la directive suivante. Il faut juste étiqueter les produits qui viennent des colonies israéliennes. Seulement, étiqueter, juste mettre, pas made in Israël, mais made in. Voilà. Même ça, ils n'arrivent pas à l'appliquer.
C'est pourquoi? Parce que, justement, le souvenir de... Quelle a été la réponse d'Israël? Et comment, enfin, d'Israël, c'est-à-dire de tout le système de propagande. Ils ont publié des photos avec, vous savez, des périodes des années 30, dans l'Allemagne nazie, où on boycottait les magasins juifs. Et on mettait en parallèle, on dit, voilà, vous voulez étiqueter les produits des colonies, c'est exactement comme le souvenir du boycott des magasins juifs par les nazis. Et là, les Européens, ils disent, oula, attention, on ne peut pas, etc. Et voilà, voilà comment on fait reculer à chaque fois l'Europe et comment l'utilisation de la Shoah. Un autre exemple. Vous savez qu'à chaque fois qu'on parle de l'Iran, l'Iran évidemment sous le régime religieux, pas l'Iran du Shah, enfin je ne sais pas si vous entendez ça, mais dans les médias occidentaux et dans les médias juifs, vous savez, il y a un organisme qui s'appelle le Memri, qui est aux États-Unis, et qui est supposé traduire les déclarations des responsables iraniens. Évidemment, il les traduit à sa manière particulière. C'est-à-dire, ils disent toujours, d'ailleurs, vous demandez presque à n'importe qui suit un petit peu l'actualité, dans son esprit, l'Iran veut exterminer le peuple juif, veut exterminer Israël. Voilà. C'est-à-dire un second holocauste. Et donc, le fait de marteler cette idée, ça fait pénétrer dans la tête des Occidentaux que l'Iran veut commettre un nouvel holocauste. Et ça, c'est, comment dire, c'est la ligne rouge qu'on ne peut pas franchir. Je vous cite un historien israélien, Boaz Evron, qui dit ceci. La conscience de l'Holocauste est en réalité un instrument d'endoctrinement de la propagande officielle, un ramassis de slogans, une vision du monde... Une vision du monde faussée dont le vrai but n'est nullement la compréhension du passé, mais bien la manipulation du présent. On a fait de l'Holocauste une nouvelle religion. J'en rigolais avec un camarade tout à l'heure dans la voiture, parce qu'il m'a dit qu'il enseignait les religions. Je lui ai dit, tu sais, il y a une nouvelle religion qui est apparue, hein, c'est la religion de la Shoah. Et avec un succès extraordinaire. Pourquoi? Donc, parce que c'est une religion, c'est une vraie religion, avec un catéchisme, c'est-à-dire, vous savez, quand on répète les règles, avec des dogmes irréfutables, vous savez, dans une religion, il y a des dogmes qu'on ne peut pas contester, voilà, je ne veux pas prendre d'exemple sur des religions qui existent parce que je ne veux froisser personne, mais il y a des dogmes, il faut les accepter. Eh bien, la Shoah, c'est, il y a eu 6 millions. Basta. Chambre à gaz, basta. Voilà. Tac. Un culte, on célèbre. C'est un peu comme les religieux, les prières, etc. Un culte. Des martyrs, des saints, des miraculés, des reliques, des hagiographies, des auteurs et des exégèses, des temples et des cathédrales. Dans les années 50, jusque dans les années 80, il n'y avait pratiquement aucun mémorial de la Shoah. Aucun. Aujourd'hui, il y en a des dizaines. Il y en a un sur le Capitole à Washington. Le dernier a ouvert au Brésil en 2018. Qu'est-ce que le Brésil a à voir avec la Shoah? Franchement. Je veux dire, il n'était même pas sur le théâtre des opérations. Mais voilà. Eh bien, c'est comme ça. Il faut développer, c'est un peu une religion en expansion. Des plaques commémoratives, il y en a partout, vous baladez à Paris, quasiment dans les écoles, etc. Des plaques commémoratives. Des lois contre les blasphèmes, vous savez, Molière, etc. Ils ont eu maille à partir avec la religion catholique au XVIIe siècle parce qu'ils blasphémaient. C'était un délit de blasphème. Le blasphème était un délit. Et la libération, enfin, disons que l'esprit des Lumières a fait en sorte que ce délit ne soit plus admis, ne soit plus appliqué. Mais pour la religion de la Shoah, il y a un blasphème. C'est-à-dire, si tu dis quelque chose qui ne correspond pas au texte, tu as blasphémé.
Par exemple, comme Charlie Hebdo a publié la caricature du prophète Mahomet. Et ils ont dit, mais attendez, on a le droit. Il n'y a pas de délit de blasphème. On a le droit de faire ce qu'on veut. Ah oui, c'est vrai, mais sauf la Shoah. Voilà. D'accord. Donc, les blasphèmes, les aumônes, les, bon, je vais en parler après, des réparations, pour effacer les péchés, la SNCF française a déboursé 60 millions d'euros récemment, les sociétés belges, les chemins de fer belges, les chemins de fer hollandais, récemment, c'est pas des trucs qui sont... Non, ce sont des choses qui font que, par exemple, il faut toujours... Je crois que je vais en parler après, donc j'ai pas envie de... Il y a une religion avec ses tribunaux, la Sainte Inquisition, les mécréants, les révisionnistes, qui iront en enfer, et les justes. Et la vengeance talmudique, elle est éternelle. C'est-à-dire que lorsque, en droit pénal traditionnel, il y a toujours un délai de prescription, on peut commettre n'importe quel crime. Si au bout de 10 ans, 20 ans, selon la gravité du crime, si on n'a pas pris le coupable, il y a prescription. Bon, c'est comme ça, c'est un des principes du droit pénal. Sauf pour la Shoah, sauf pour l'Holocauste, là il y a un principe imprescriptible, c'est-à-dire que si on a commis quoi que ce soit, eh ben, on est rattrapé. Mais vous savez que, enfin je ne sais pas si vous savez, mais dernièrement, l'Allemagne, qui ne sait plus comment satisfaire aux exigences israéliennes, a retrouvé des petits soldats de rien du tout. Les malheureux, ils avaient 18 ans. On les a mis dans des camps, à garder le camp. On leur a dit, complices des crimes contre l'humanité. On les a jugés à 95 ans. Tout ça parce qu'il faut se soumettre à cette exigence de l'Holocauste pour rappeler toujours le crime. Il y a aussi le fameux Yad Vashem à Jérusalem, c'est-à-dire le temple. C'est tout dirigeant qui va à Jérusalem, qui va en Israël, doit aller s'incliner et montrer ainsi son acceptation des règles, des lois de l'Holocauste et sa soumission. La justice veille sur les révisionnistes, ceux qui oseraient en remettre en question les dogmes. Ce qui est extraordinaire, enfin je ne sais pas s'il y a des historiens ici dans la salle, mais l'histoire, elle est faite par les historiens. Et des fois, par exemple, je ne sais pas, une guerre, une révolution française, il peut y avoir des interprétations différentes. Il y a certains qui vont dire non, Robespierre ceci, Robespierre cela, la révolution de 1848, est-ce qu'elle était populaire, la Commune de Paris, etc. Bon. Là, l'histoire avance de cette manière. Il y a un seul fait historique sur lequel les historiens n'ont pas droit à la parole. Un seul fait historique dans le monde, c'est l'Holocauste. T'as pas le droit. Sauf si tu suis, évidemment, si tu suis le... Mais si tu t'amuses à dire, comme Forisson, par exemple. Forisson, il a commencé à... Vous savez, quand on voit ces vidéos, on se pose vraiment des questions sur les chambres à gaz. Parce que, bon, enfin, en tout cas, je ne vais pas développer, mais il suffit d'aller voir ces vidéos pour comprendre que, bon, c'est pas très clair. Voilà. C'est le moins qu'on puisse dire. Et dans les années 70, fin des années 70, il a même pu écrire dans Le Monde. Je veux dire, Le Monde a dit, ben, voilà, on ouvre la discussion historique. Et là, le lobby judéo-sioniste, il s'est affolé. Il s'est dit, c'est quasiment notre gagne-pain, c'est-à-dire enfin, notre seule raison d'être. Et donc, ils ont adopté des lois, comme la loi Fabius Gesso, qui interdisait même de faire des recherches, de dire quoi que ce soit sur l'Holocauste. C'est le seul fait historique au monde qui... obéit
à ce diktat. Voilà. Vous pouvez faire des recherches sur tout ce que vous voulez. Vous pouvez même dire que les Indiens n'ont jamais été exterminés, qu'il n'y a pas eu de traite des Noirs, ce que vous voulez. D'accord ? Que les Arabes ont dominé l'Occident pendant 10 siècles, ils les ont exploités, ce que vous voulez. Vous passerez, à la limite, vous passerez pour cinglé ou original. Mais dire que l'Holocauste ceci, ou peut-être que cela, interdit. Voilà. C'est dire la puissance. Alors, les vocations obsessionnelles, je vais, c'est une introduction pour arriver au Maroc, ne vous en faites pas. Parce que c'est pour montrer comment on arrive, c'est pour vous donner aussi des arguments, voilà, pour comprendre. L'évocation obsessionnelle de l'Holocauste n'est pas fortuite. On veut montrer que le peuple juif a souffert d'une souffrance unique, spécifique, qu'aucun autre peuple n'a jamais connue et ne connaîtra jamais. Voilà, le peuple juif, il a souffert comme ça. Et donc, soyez indulgents, soyez raisonnables. Les Noirs, enfin bon, ça va, 3 siècles, bon, c'est... de traite des Noirs, bon, c'est pas grave. Les Indiens génocidés à 95%, bon. Mais alors, ce système repose sur 2 points. Alors, je ne sais pas si... c'est vrai que l'Holocauste va donner... à la martyrologie juive un cachet particulier qui va lui permettre de se prévaloir d'une faculté de victime éternelle à qui on peut donner carte blanche, un chèque en blanc pour faire ce qu'il veut. Même à la limite, on en vient à cela, c'est que si on essaye de comprendre rationnellement l'Holocauste, ça équivaut à une espèce de négation, une remise en question. Il ne faut pas essayer de comprendre. Voilà. C'est quelque chose qui est unique dans l'histoire de l'humanité. Et donc, ça donne il y a une espèce de droit d'auteur, c'est-à-dire ça donne, comme le peuple juif a souffert de ça, il doit lui donner, ça lui donne ipso facto, une espèce de droit moral sur le contrôle de l'histoire des autres pays. Par exemple, la Pologne a édicté une loi disant que la Pologne a voulu édicter une loi récemment pour dire, écoutez, quand même notre pays a été occupé, et comment occupé, détruit, etc. Et on n'a pas le droit, la loi polonaise, je dis, voilà, moi je n'ai pas le droit de dire des camps de concentration polonais. Alors, on peut dire des camps de concentration nazis. Hein. Israël a dit, ah non, pas question. Si vous voulez faire une loi, il faut que ce soit avec notre accord. Non, mais c'est, voilà, mais comme ça, pour maintenir la culpabilité même de la Pologne, parce que la culpabilité, ça paye aussi. On en viendra après. C'est un alibi précieux pour Israël qui exerce une pression morale et émotionnelle sur les autres nations. Le lobby interdit même l'utilisation du mot holocauste pour toute autre tragédie humaine. Attention, je vous dis, si vous voulez pas avoir affaire au lobby juif, si vous dites l'Holocauste des Noirs, attention, l'Holocauste des Indiens, non, l'Holocauste, ça doit rester un truc spécial aux Juifs. Voilà, c'est tout, même le terme. Et d'ailleurs, quand j'ai dit dans l'introduction, les organisateurs ont mis l'Holocauste et l'agenda sioniste, ils n'ont pas mis l'Holocauste juif. C'est-à-dire qu'on a intégré l'idée
que parler de l'Holocauste, c'est évidemment l'Holocauste juif, bien sûr. Bon, évidemment, bon, ils n'ont pas. Mais c'est ainsi qu'on fait travailler les esprits pour les soumettre. Alors, et pourquoi c'est arrivé au peuple juif, justement, l'Holocauste? C'est arrivé au peuple juif à cause d'une haine perpétuelle et inexpliquée. L'idéologie de l'Holocauste fait de l'antisémitisme une haine irrationnelle des goïms. Les goïms, c'est les non-juifs. En invoquant l'Holocauste, on délégitime toute critique envers les juifs qui ne peut avoir d'autre raison qu'une haine pathologique. Pourtant, il pourrait y avoir quelques raisons objectives, c'est-à-dire l'antisémitisme dont ont souffert les juifs en Europe, il n'est pas si inexplicable que ça. Entre le VIe siècle et le XVIIIe, les rois de France ont édicté des lois expulsant les juifs du territoire, annulant les dettes et leurs biens. Entre le VIe et le XVIIIe siècle, j'ai oublié d'écrire, les rois de France ont édicté une douzaine de lois pour expulser les juifs et saisir leurs biens parce que les juifs faisaient métier d'usurier. Même Bernard Lazare est un juif qui a vécu à la fin du XIXe siècle en France. C'était un juif, comme on dit, un israélite intégré. Il a écrit ceci. Il m'a semblé qu'une opinion aussi universelle que l'antisémitisme, ayant fleuri dans tous les lieux et dans tous les temps, avant l'ère chrétienne et après, à Alexandrie, à Rome, à Antioche, en Arabie et en Perse, dans l'Europe du Moyen-Âge et dans l'Europe moderne, en un mot, dans toutes les parties du monde où il y a des juifs, il m'a semblé qu'une telle opinion ne pouvait être le résultat d'une fantaisie et d'un caprice perpétuel, et qu'il devait y avoir des raisons, et qu'il devait y avoir à son éclosion et à sa permanence des raisons profondes et sérieuse. L'antisémitisme est devenu l'affaire centrale dans l'actualité. Bon, si vous suivez l'actualité en France, c'est malheureusement l'antisémitisme, c'est tous les jours, quasiment. C'est devenu l'affaire du siècle. On matraque l'actualité. Bon, vous savez qui dirige plus ou moins les médias en France et en Europe, donc ce n'est pas la peine d'insister là-dessus. Et donc, on fait de l'antisémitisme un élément puissant de défense des principes moraux, etc., etc. Chaque jour, il y a des références à l'antisémitisme. Je vais vous donner le dernier et vous allez voir comment le lobby judéo-sioniste exploite l'antisémitisme. L'Institut du monde arabe, il y a quelques jours, avait prévu une conférence sur, comme il y a des élections en Israël, et ils ont prévu une conférence sur Netanyahou ou le rêve brisé d'Israël, voilà, qui devait avoir lieu le 3 janvier. Est-ce qu'elle a eu lieu? Je ne sais pas, parce que j'étais en voyage. Et donc, ils avaient fait un montage de la photo de Netanyahou avec les mains tachées de sang. Bon. Le CRIF, c'est l'organisation judéo-sioniste qui quasiment convoque le président, convoque le préfet, convoque les ministres, enfin, ils font ce qu'ils veulent. Le CRIF a envoyé une lettre au président de l'Institut du monde arabe, lui disant, c'est quoi ça? Vous savez que ça favorise l'antisémitisme, cette histoire. Alors, le président de l'IMA a enlevé l'affiche, a dit, bon, très bien, on enlève l'affiche. Mais le CRIF ne s'est pas contenté de ça. Le lendemain, il a envoyé une lettre au ministre de la Culture disant, il faut faire interdire cette conférence, parce que ça suscite la haine d'Israël et donc des Juifs, et donc ça va créer l'antisémitisme. Mais ça va très loin, cette histoire. C'est-à-dire qu'en fait, vous savez l'histoire, je ne sais pas si vous connaissez, vous savez ce que c'est la quenelle? Voilà. La quenelle, c'est le geste qui a été fait par Dieudonné, ça. Voilà.
C'est un geste pour dire au système, bon, je vous, etc. Bon, voilà. Disons de révolte contre le système. Il se trouve que... Tu es cautionné. Et donc, le système a décidé, le CRIF a décidé que ce geste, il est antisémite. Voilà, ils ont... Or, si certains... Bon, nous sommes dans la maison des avocats, vous savez ce que c'est le délit. Tout en droit pénal, un délit ou un crime est défini de façon restrictive et ne peut pas être rétroactif. Sauf le droit pénal qui est fait par le CRIF. C'est-à-dire le CRIF a décidé que la quenelle constitue un délit. Voilà, il a décidé. Le droit pénal n'a pas défini, le code pénal n'a pas défini la quenelle. Oh, il n'y a aucune définition. Vous pouvez chercher, il n'y a aucune définition. Mais des instructions ont été données par le ministre pour dire, donc la quenelle, on peut renvoyer des gens de leur travail parce qu'ils ont fait une quenelle. C'est arrivé, c'est pas... Voilà. Nicolas Anelka, regardez où ça va. Nicolas Anelka, footballeur d'origine africaine, a marqué un but en Angleterre. En Angleterre. Et il a fait une quenelle. Il a été suspendu et condamné à une amende. C'est dire la puissance du lobby juif à travers le monde. Voilà. C'est-à-dire le lobby juif a décidé que la quenelle est antisémite. Moi-même, j'ai été convoqué par la police, par la justice et la police pour avoir fait une quenelle. Mais je les ai envoyés balader et ils n'ont pas osé me faire un jugement. Parce que moi, je leur ai dit, j'attends que ça. Allez-y. Poursuivez-moi et on va voir. Et ils n'ont pas osé aller plus loin. Même les gilets jaunes, vous savez, les gilets jaunes, on les a accusés aussi, ils ont fait une quenelle. Alors on a dit, oulala, c'est... Et d'ailleurs, Macron, dans le message du Nouvel An, il a parlé, il a dit, on s'en prend aux Juifs. Bon. L'antisémitisme est une aubaine pour le lobby judéo-sioniste. On estime en France à 200 000 le nombre potentiel de Juifs pouvant émigrer en Israël. Ce lobby est le moteur de la campagne islamophobe, mais malheureusement, ce n'est pas le sujet, mais j'aurais voulu en parler. Et le moteur de la campagne islamophobe qui crée des tensions et se retourne contre de simples Juifs. Il y a eu aussi plusieurs tentatives avérées d'actes antisémites perpétrés par des Juifs eux-mêmes. Ces campagnes empêchent toute critique contre Israël et diabolisent le BDS. Il y a constamment un chantage à l'antisémitisme. François Mitterrand, vous pouvez retrouver sa vidéo de 1994, l'avait dénoncé à la télévision, enfin dans une interview télévisée. Ronnie Broman, je crois qu'il était président des Médecins du Monde, quelque chose comme ça, accuse le CRIF d'être à l'origine de l'antisémitisme. Pascal Boniface a écrit un livre qui s'appelle Antisémite. Il a eu un mal fou à trouver un éditeur, alors qu'il est très connu. Le 1er juin 2017, le Parlement européen a adopté une résolution visant à définir les cadres de la lutte contre l'antisémitisme. Cette résolution prend appui sur la définition de l'antisémitisme qui a été proposée par l'Alliance internationale pour la mémoire de l'Holocauste. La définition de l'antisémitisme inclut le ciblage de l'État d'Israël, c'est-à-dire de l'antisionisme. Vous savez qu'aujourd'hui en France, il y aura probablement une loi. Il y a eu déjà des discours politiques qui affirmaient que l'antisionisme est une forme d'antisémitisme. Et donc aujourd'hui, c'est clair, les classes politiques européennes vont dans ce sens. C'est-à-dire, alors qu'il y a eu même des juifs antisionistes dans les années 20, enfin, etc. Mais voilà, toute critique d'Israël va devenir de l'antisémitisme. Cet antisémitisme récurrent et inguérissable donne aux juifs la légitimité de se défendre par tous les moyens. Israël explique ainsi l'hostilité des Arabes à son égard, une hostilité par essence. Tous les moyens pour se défendre semblent légitimes. L'État juif ne peut pas mal faire. Tsahal est l'armée la plus morale, la pureté des armes. Ils sont constamment en état de légitime défense. J'aimerais dire deux mots sur vous savez, Norman Finkelstein,
que je vais citer dans, pour les... Parce qu'il avait écrit un livre qui s'appelle « L'industrie de l'Holocauste » ou « Comment les organisations juives extorquent des milliards par dizaines à l'Allemagne, aux Suisses, à l'Europe de l'Est, etc. » Et il a écrit aussi un livre où il fait le parallèle entre la campagne américaine contre les Indiens, c'est-à-dire la conquête de la terre américaine sur les Indiens et la conquête des sionistes sur les Palestiniens. Et il a cité deux éléments qui sont très importants. Nous venons sur une terre qui est mal exploitée par ses habitants, qui nous a été donnée par Dieu, chacun son Dieu, mais qui nous a été confiée pour la régénérer. Et on retrouve les mêmes démarches en Amérique, colonialiste de l'époque, expansionniste contre les Indiens et d'Israël contre les Palestiniens. Et aussi, nous sommes donc en état de légitime défense. Ce que nous le faisons parce que nous avons le droit pour nous. Et c'est pour ça qu'Israël déclare régulièrement qu'ils ont l'armée la plus morale du monde. Ils y croient, hein, c'est pas... Enfin, ils y croient, c'est-à-dire on fait tout pour que les gens y croient, même s'ils développent une schizophrénie particulière. Mais en fait, le matraquage sert à faire croire qu'on a affaire à des gens. Pourquoi des soldats israéliens qui ont 18 ans, 20 ans peuvent tuer impunément avec des gamins de 4 ans ou 5 ans ou peuvent bombarder et tuer des centaines de gens sous les bombes? Parce qu'ils ont la conviction. Parce qu'on leur a dit, vos armes sont pures. Ce que vous faites, vous le faites dans la pureté des armes. Il faut saisir ces notions-là pour comprendre comment l'esprit sioniste, il est assez tordu. Vous savez ce qu'avait dit Golda Meir, elle avait dit « Nous ne pardonnerons jamais aux Arabes ou aux Palestiniens de nous obliger à tuer leurs enfants. » Donc ce sont les sionistes, les malheureux, ils voudraient être tellement purs, tellement bons, tellement généreux. Mais vous voyez, ces Arabes quand même, ils les obligent à tuer leurs enfants, c'est terrible, c'est terrible. Ils vivent des choses terrifiantes. Donc l'Holocauste ne donne pas seulement un statut d'impunité, il sert aussi à extorquer des milliards. Donc je vous ai donné en référence, je vous ai dit, le livre de Norman Finkelstein. Alors, il y a de l'argent pour créer des chaires dans les universités sur l'antisémitisme et le génocide, pour financer des musées, des recherches. Après les milliards versés par l'Allemagne, qui fait, entre parenthèses, des remises de 30 à 50% sur les sous-marins qu'elle vend à Israël pour transporter les ogives nucléaires, parce que vous comprenez, c'est un pays, machin, etc. Donc, après la chute du mur, c'est au tour des pays est-européens de passer à la caisse. Et le Congrès américain y veille. Et ceci n'empêche pas, malheureusement, c'est très triste, la majorité des rescapés de l'Holocauste qui vivent en Israël vivent sous le seuil de pauvreté. Il y a des milliards qui sont ramassés partout, mais plus de la moitié de ces gens n'ont même pas d'argent pour acheter des médicaments. C'est un scandale qui est répété en Israël à chaque fois, mais voilà, l'argent sert pour autre chose. L'enseignement de l'Holocauste s'étend implacablement. Il y a eu même des enseignants chinois qui ont été envoyés en Israël pour apprendre à enseigner l'Holocauste. On n'a pas fini avec ça. Alors, la tentative du lobby judéo-sioniste d'introduire l'idéologie de l'Holocauste dans le monde arabe, et spécialement au Maroc, c'est le projet Aladdin, lancé en 2009. Alors, il commence comme ça. Vous savez, il y a une chose qu'il faut vraiment vous mettre dans la tête. Les sionistes parlent toujours de paix. De paix. Les sionistes ne parlent que de paix. Ils n'ont que ce mot à la bouche. Tous les chanteurs israéliens ont fait au moins une ou deux chansons sur la paix. La paix est l'idéal, c'est le rêve, etc. Vous voyez, j'étais franc-maçon pendant 17 ans au Grand Orient de France, et les juifs sionistes ont créé une loge spéciale judéo-sioniste,
Ils ont vu Jacob Cohen, ils se sont dit, celui-là, il va être avec nous. Et comment ils l'ont appelé? Ils l'ont appelé l'étoile de la paix. Ils ont cette obsession continuelle de la paix. Donc, appel à la conscience, projet Aladdin. Nous, responsables politiques, hommes de foi, historiens et intellectuels, venus de tous les horizons, affirmons que la défense des valeurs de justice et de fraternité, pour difficile qu'en soit le chemin, doit prévaloir sur l'intolérance, le racisme et les conflits. Bon. Tout ça, c'est juste pour préparer le terrain que tout le monde peut contresigner. Nous disons clairement, bon, un petit sucre pour les Palestiniens pour qu'ils ferment leur gueule. Nous disons clairement que les Israéliens et les Palestiniens ont droit à leur État, leur souveraineté et leur sécurité, et qu'il convient d'appuyer tout processus de paix ayant de telles visées. Ils n'ajoutent pas, ils ne condamnent pas l'occupation. Parce que qu'est-ce qui empêche, si on veut être logique, si on est pour un État palestinien, c'est, il faut parler de l'occupation. L'occupation empêche. Il y a 700 000 colons dans le territoire de la Jordanie, de la Cisjordanie, c'est-à-dire ce qui reste de la Palestine. 700 000, il y a 5 villes de plus de 50 000 habitants. Donc, ce n'est pas la peine de rêver. Il n'y aura jamais un État palestinien dans cette petite partie du territoire. Mais ils évitent de le dire. Un jour, André Azoulay, il avait dit « Je ne pourrai jamais dormir tant que le peuple palestinien n'aura pas son État. » Eh bien, il va risquer d'avoir des insomnies jusqu'à la fin de semaine. Alors, continue. Nous affirmons, au-delà de toute considération politique, évidemment, il n'y a aucune considération politique, voyons, notre volonté de défendre la vérité historique. Car aucune paix ne se construit sur le mensonge. Et il ne vise qu'une seule vérité historique. Attends, je ne parle pas du nettoyage ethnique de 48. Non, non, ce n'est pas une vérité historique. Non, la vérité historique, vous savez laquelle. La Shoah est un fait historique. Je continue la déclaration du projet Aladdin. C'est le génocide au cours duquel 6 millions de juifs d'Europe ont été exterminés. C'est un fait historique. Très bien. Pourquoi on refuse les recherches historiques? Pourquoi matraquer? C'est un fait historique. Aussi, nous pensons que l'enseignement de cette tragédie concerne tous ceux qui ont à cœur d'empêcher de nouveaux génocides. Pourquoi pas les autres génocides? Pourquoi ne pas enseigner la traite des Noirs, le massacre des Indiens? Enfin, il y a eu tellement de génocides dans le monde, bon, dans l'histoire de l'humain. Nous appelons toutes les femmes et tous les hommes de conscience à œuvrer avec nous dans le sens de la connaissance partagée, du respect mutuel et de la paix. Conseil d'administration, je ne vais pas vous citer tous les noms, ce n'est pas la peine. Bon, donc il y a André Azoulay, évidemment. Rachid Ben Mokhtar, ancien ministre de l'Éducation au Maroc. Le roi Mohamed VI a évidemment, on lui a demandé un message pour le projet Aladdin, il leur a envoyé le message suivant. Peut-être qu'il n'avait pas le choix, mais enfin, peut-être qu'on lui a dicté ce qu'il fallait écrire, mais enfin, il l'a écrit, voilà. L'Holocauste est un des stigmates les plus tragiques et les plus indicibles de l'histoire contemporaine. L'amnésie n'a aucune prise sur ma perception de l'Holocauste et sur celle de mon peuple, dont vous ne faites pas partie probablement. C'est en fait, à nos yeux, une blessure mémorielle inscrite dans un chapitre les plus douloureux de l'histoire de l'humanité, au panthéon de son héritage universel. Si je veux aujourd'hui rappeler le passé, c'est que précisément par votre démarche, Aladdin, vous vous êtes assigné l'objectif de dire au monde entier ce que fut la résistance au nazisme dans un pays comme le mien. Le projet Aladdin propose ses livres de propagande dans les salons de livres des trois villes suivantes, Casablanca, Le Caire et Bagdad. Bon, donc vous pouvez faire le lien entre ces trois villes et ces trois pays qui sont sous domination, etc. etc. Bon. Abdelkader Retnani, des éditions marocaines La Croisée des Chemins, est le partenaire du projet Aladdin au Maroc. Bon, je vous le dis pour information.
Le projet Aladdin organise, en partenariat avec l'Occident, avec l'UNESCO, vous savez qui est président de l'UNESCO, n'est-ce pas ? C'est la fille d'André Azoulay. Des conférences internationales afin d'apporter une réflexion sur les enseignements tirés de l'Holocauste et de favoriser l'échange d'opinions et d'idées sur la réalité du négationnisme, de la méconnaissance de l'histoire et de l'origine de l'Holocauste. Alors, l'Holocauste ne va pas sans le devoir de mémoire. C'est-à-dire, il faut... Vous savez qu'en Europe, il y a des réflexes pavloviens qui sont développés. Quand on parle du devoir de mémoire, c'est-à-dire sa référence à l'Holocauste. Voilà, c'est automatique. Quand on vous entendait un président, un homme politique dire le devoir de mémoire, ça référence, c'est pas le colonialisme, c'est pas... Enfin, n'importe quoi d'autre. Et il se trouve que, je vais finir avec ça, le hasard peut-être, il y a un mois, mon dernier roman s'appelle, que j'ai publié, s'appelle « D'un holocauste l'autre ». Pourquoi j'avais écrit ce roman ? Alors, je vais vous citer la quatrième de couverture. Elle est très courte. Sans vouloir interroger l'Holocauste, on peut reconnaître qu'il... Alors, je crois que j'ai raté une ligne. Voilà. Bon, donc, d'un Holocauste l'autre, ça rappelle le titre fameux d'un livre de Céline, d'un château l'autre, que je lui ai emprunté parce que j'adore Céline et que je trouve que c'est une formule extraordinaire, d'un Holocauste l'autre. J'ai imaginé un truc comme ça. Une réunion des Sayanim, vous savez, les Sayanim, ce sont des juifs qui travaillent pour le Mossad, ils sont des dizaines de milliers. J'ai imaginé dans une villa à Marrakech, Bernard-Henri Lévy, Azoulay, etc., enfin tout le gratin, ils se disent, il faut qu'on fasse quelque chose. C'est-à-dire, vous savez, les sionistes sont toujours comme aux échecs, c'est-à-dire les champions d'échecs, ils ont toujours un ou deux coups d'avance. Donc, bon, voilà, il faut qu'on trouve quelque chose pour notre propagande. Alors, ils se disent, pourquoi ne pas redécouvrir un mini-holocauste et le devoir de mémoire qui irait avec ? S'interrogèrent des Sayanim, réunis dans un luxueux riad à Marrakech. Les temps sont exigeants, il faut renouveler le produit. Et justement, par une nuit froide de février 61, 43 juifs marocains, embarqués par le Mossad dans une traversée périlleuse, périr dans les flots tempétueux au large des côtes marocaines. C'est un fait historique réel que le Mossad avait organisé. Bon, je n'ai pas le temps, mais si vous avez la possibilité de lire le livre d'Agnès Ben-Simon, Hassan II et les Juifs, il est extraordinaire sur l'histoire du Mossad au Maroc dans les années 50, comment le Mossad a organisé le départ des Juifs, quasiment contraint et forcé, enfin j'ai vécu ça, etc. Et comment il a fait couler un bateau avec 43 Juifs au large d'Al-Hoceima. Et comment une campagne internationale a été lancée le lendemain même, obligeant Hassan II à ouvrir les frontières aux Juifs qui partaient par dizaines de milliers, sans passeport, sans livret de famille, sans rien. Ça a été un exode terrible. Voilà. Alors, donc, je ne vais pas vous raconter le livre, mais enfin, vous imaginez, c'est-à-dire la situation, c'est quoi ? Bon, je raconte comment le lobby va travailler au Maroc et en France pour construire ce mini-holocauste, faire de cette petite tragédie qui a eu lieu en 61, il faut l'appeler un mini-holocauste et le devoir de mémoire qui va avec, c'est important. Et donc on arrive, en fait, à la fin du livre, c'est le président de la République, vous savez, il va toujours au dîner du CRIF, au mois de février à peu près, où il s'incline devant les exigences, etc. Et on lui a fait passer le message. Et le président français déclare, enfin, je lui fais dire ça, ceci. Cela passe également sur la préservation de la mémoire. Tout doit être fait pour qu'on n'oublie jamais. Des personnalités en France et au Maroc ont souhaité sortir de l'oubli les péripéties de l'émigration des Juifs marocains, et en particulier le naufrage d'une embarcation emportant ses 43 passagers par une nuit de tempête en février 61. Un mémorial sera érigé sur la côte marocaine d'où partaient clandestinement ces Juifs, et un mémorial identique dans le département du Gard.
J'ai donné mon accord pour inaugurer au moins l'un des deux. J'estime que tout ce qui peut être fait pour rappeler les exactions commises contre les Juifs relève du devoir de mémoire. Même si les faits incriminés ont eu lieu, en France, car le devoir de mémoire a une dimension universelle. J'irai jusqu'à défendre les références à l'Holocauste, exprimées dans le documentaire qui relate cette épopée. Ce terme a une connotation spécifique relative à une période déterminée. Mais on devrait pouvoir aussi l'utiliser pour caractériser certaines tragédies dont les victimes seraient juives. Et il n'est pas mauvais de dramatiser à bon escient. Je soutiendrai donc le vocable Holocauste partout où il me sera loisible de le faire. J'aimerais juste dire ceci. Si un citoyen marocain, de bonne foi, parce qu'il a un cœur généreux, il est humain, il est tolérant. Encore 5 minutes. Si un citoyen marocain entre naïvement, de bonne foi dans cette logique, ça veut dire qu'il va voir une exposition, il va assister à une journée de la Shoah, il ne conteste pas, il intégrera inconsciemment, et même s'il ne le pense pas, il intégrera dans son esprit plusieurs des éléments dont je viens de parler. Donc il faut absolument résister, contrarier, contredire, manifester contre et ne pas se laisser faire. Au chokran. Sortir, vous savez, Rabin avait dit publiquement, et ça a été rapporté par l'ambassadeur, et vous avez écrit encore à RME, un juif d'origine marocaine qui était ambassadeur d'Israël en France. Rabin avait dit, on va sortir Arafat de son trou et il va faire ce qu'on veut. Et quasiment, effectivement, malheureusement, Arafat, comme tout homme politique, vous savez, les hommes politiques, on ne peut pas, ils n'ont pas le même comportement qu'un individu normal, c'est-à-dire normal, des inconnus. Et les hommes politiques, à partir du moment où ils sont investis d'une aura et d'un destin mondial ou universel ou régional, ils veulent laisser une place dans l'histoire. Et Arafat ne pouvait pas s'imaginer, alors qu'il allait à l'ONU, qu'il ne pouvait pas s'imaginer finir sa vie dans l'anonymat, dans une villa à Tunis. Et donc, et c'est ça le coup de génie des sionistes. Moi, je dis, enfin, j'ai presque envie de dire chapeau, c'est-à-dire dans le sens où ils ont joué merveilleusement, et les Palestiniens, malheureusement, et ils ont joué lamentablement. C'était quoi le problème? Le problème, c'est que Israël se trouvait, était dans une situation terrible en 88-89. Vous savez, ces images où Rabin disait aux soldats israéliens « Brisez les os des enfants palestiniens ». Je ne sais pas si vous avez vu de ces vidéos où les soldats, avec des grosses pierres, cassaient, brisaient les épaules des jeunes, les brisaient comme ça, les bras, les genoux, et ces images faisaient un mal fou à Israël. Et c'est ça, comment dire, l'esprit d'initiative. C'est pas comme tout régime colonial qui s'enfonce dans la répression. L'image d'Israël était catastrophique. Et donc Rabin avait dit, Rabin voulait, enfin soi-disant, négocier, seulement il a évité de négocier avec Barghouti, ça veut dire le leader local. Parce que les leaders locaux, eux, ils connaissent bien l'Israélien. Ils parlent hébreu, ils ont passé des années dans les prisons israéliennes. Ils auraient exigé un vrai État. Or, ils sont allés chercher Arafat, et Arafat, tout heureux de revenir sous les projecteurs, il a dit, Naam Sidi, tout ce que vous voulez. Vous voulez, Rabin lui a dit, donne-moi 60% de la Cisjordanie. Voilà, Naam Sidi. Il lui a donné 60% de la Cisjordanie. Est-ce que vous savez que, vous savez, les colonies ne sont pas toutes illégales. Vous savez, il y a 2%, l'ambassadeur américain en Israël a dit, seuls 2% des colonies
israéliennes sont illégales. Il a raison. Pourquoi il a raison? Parce que la très grande majorité de ces colonies sont construites sur des terres dont la souveraineté est israélienne accordée par les accords d'Oslo. Il faut le savoir, ça. C'est-à-dire, bon, et sur 30% souveraineté partagée. Écoutez, quand Arafat partage la souveraineté avec un rabbin, vous voyez si le partage est égal. Bon. Donc, quand Arafat a posé le problème d'Al-Quds, Rabin lui a dit, on verra plus tard. Quand Arafat a posé le problème des réfugiés, il dit, plus tard. Tout a été plus tard. Et donc, on s'est engagé dans un processus où les Palestiniens ont assuré, qui assure la sécurité des colonies et des Israéliens en Cisjordanie? Qui arrête les militants du Hamas et du FPLP? Les forces palestiniennes formées par la CIA et le Mossad. Voilà, il faut le savoir. Et donc, le grand problème des Palestiniens, des accords d'Oslo, c'est qu'ils ont donné une légitimité extraordinaire à Israël. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, pourquoi l'occupation ne marche plus? C'est pourquoi l'argument de l'occupation ne convainc pas grand monde. Parce que le monde entier, il voit Mahmoud Abbas, il a son avion personnel, il va à Londres, il va à Paris, il rencontre X et Y, et on le caresse dans le sens du poil, et on lui dit, mon bon vieux toutou, tu auras un État palestinien, nous sommes pour la solution à deux États, et il est tout content, il est tout heureux, et il rêve. Il rêve parce que, à mon avis, et il se trouve qu'il y a une autorité palestinienne de quelques milliers de Palestiniens qui se sont fourvoyés parce qu'il y a toujours eu, dans tout phénomène d'occupation, il y a toujours eu des collaborateurs, des harkis, des gens qui se mettent au service de l'occupant parce qu'il y a des avantages matériels. Deuxièmement, la plupart des responsables palestiniens, le Mossad a des dossiers sur eux. Donc ils savent que le jour où ils s'écarteront du droit chemin. Vous savez, Mahmoud Abbas, il a un dossier. Lequel? Il a fait un doctorat d'État. On revient à l'Holocauste. Il a fait un doctorat d'État à Moscou que les Juifs considèrent négationniste. Bon. Donc, jusqu'à présent, on le laisse tranquille. Mais de temps en temps, dans les médias sionistes, on dit, ah, vous savez que Mahmoud Abbas, il a fait une thèse négationniste. Hein. Mais, ça y est. Mais le jour où il ne jouera plus le jeu. Dans les 24 heures qui suivent, le monde entier, on va matraquer qu'il est négationniste et il pourra même être amené devant la Cour pénale internationale. Et donc, il sait qu'il ne peut pas faire autrement. Il faut qu'il aille jusqu'au bout. Et donc, c'est quoi? C'est lui qui renforce la légitimité israélienne. Vous savez qu'après les accords d'Oslo, la Chine et l'Inde n'avaient pas de relations diplomatiques avec Israël. Eh bien, ils ont dit, eh ben, Israël fait la paix, enfin, avec les Palestiniens, donc on va avoir des relations diplomatiques. Eh bien, aujourd'hui, la Chine et l'Inde sont les meilleurs clients de l'industrie militaire israélienne. Voilà à quoi ont servi les accords d'Oslo. C'est-à-dire, ça donne un vernis, il y a une fiction d'un futur État palestinien. Il ne va pas venir, ce n'est pas la peine de rêver, ça fait 25 ans qu'on les mène en bateau. Alors, la meilleure solution, c'est quoi? Ce n'est pas la violence, parce qu'ils se feront écraser. La seule solution, et ça, je pense que les diplomates occidentaux, ils n'en dorment pas, et le gouvernement israélien, c'est le jour où l'autorité palestinienne s'écroulera, ou si l'autorité palestinienne veut bien s'écrouler. Et donc, on mettra Israël, il redeviendra l'occupant, et là, tout changera. C'est ça, c'est la seule alternative. Mais malheureusement, peut-être ça arrivera s'il y a un mouvement révolutionnaire du peuple palestinien qui balaye l'autorité palestinienne. Mais sinon, pour moi, c'est la seule alternative pacifique et qui mettra à bas l'image, parce que Israël s'est construit, on a construit une fiction comme quoi il va y avoir deux États. Enfin, ils n'ont pas compris que
En 25 ans d'accord d'Oslo, le nombre des colons est passé de 150 000 à 700 000. Mais bon, et ça continuera jusqu'à l'étouffement progressif et final des Palestiniens, c'est-à-dire où on leur donnera un bantoustan. Vous savez, le bantoustan, ce que l'Afrique du Sud avait réservé aux Noirs. Alors, deuxième question, est-ce qu'on m'accuse d'être antisémite ? Ah oui, on accuse les Juifs. Vous savez, on a beau être juif, à partir du moment où on est antisioniste, on est antisémite. Et je vais vous raconter une anecdote intéressante. Non seulement je suis antisémite, mais je passe pour fou aussi. Entre autres, je vous épargne les différents messages. Un jour, j'ai reçu un message d'une juive marocaine me disant « Vous savez, M. Cohen, nous avons de très bons psychiatres juifs qui pourraient vous soigner. » Bon, donc je ne m'étale pas là-dessus. Est-ce non naturel de vouloir dominer ? Vous savez, l'histoire de l'humanité est faite de domination. Alexandre le Grand, l'Empire romain, grec, etc., les Perses, enfin, tout ce que vous voulez, c'est normal de vouloir dominer. Et c'est même pas la peine de penser que l'humain peut un jour vivre, les communautés humaines peuvent vivre en harmonie dans la paix. Parce qu'il y a toujours des éléments qui vont chercher à vouloir prendre, dominer, etc. C'est tout à fait naturel. Seulement, c'est aussi naturel pour ceux qui sont dominés de vouloir se libérer. Maintenant, bien sûr, on fait tout pour gagner. Et bien sûr, le monde arabe devrait faire tout pour gagner, pour se libérer, pour devenir fort. Mais est-ce qu'on lui laisse les moyens de se libérer et d'être fort ? Regardez par exemple combien de leaders arabes l'Occident a dégommé. Des leaders africains, des leaders arabes, des leaders perses. On les a dégommés, carrément. On les a assassinés, ou comme Nasser, on lui a mis Israël dans les pattes, etc., etc. Ou comme, par exemple, les leaders marocains. Est-ce que Hassan II avait la liberté de faire ce qu'il voulait ? Non. Donc, en fait, est-ce qu'on a laissé la liberté à Kadhafi ? Est-ce qu'on a laissé la liberté à Saddam Hussein ? Donc, c'est ça le problème, c'est que nous vivons, et le monde arabe, il est obligé de vivre. Il ne peut pas y échapper. Il vit dans la dialectique d'une relation impériale. Alors, est-ce qu'il se donne le moyen d'être fort ? Je ne crois pas. Pourquoi ? Parce qu'en fait, la seule possibilité pour le monde arabe d'être fort, c'est d'avoir des dirigeants qui ne sont pas complices de l'Occident. Et pourquoi le monde occidental a eu tellement la trouille quand Morsi a été élu en Égypte ? Je ne suis pas pro-Morsi, enfin je ne suis pour... Enfin bon, la question n'est pas là. La question est la suivante. Depuis 60 ans, aucun pays arabe n'a eu des élections libres et démocratiques. La première élection libre et démocratique dans un monde arabe, dans un pays arabe, ça a été en Palestine, en 2006. Et là, vous voyez... le cynisme de l'Occident. Je vous dis une chose, ne faites jamais confiance à l'Occident. L'Occident voudra toujours, toujours la soumission du monde arabe, d'une façon ou d'une autre, par la domination coloniale, par l'exploitation des ressources naturelles, par la corruption des dirigeants. Ne vous faites pas d'illusions. Le monde européen vient avec ses valeurs, soi-disant. Mais ces valeurs, c'est à titre sélectif. Quand l'Occident vient vous dire « Ah, les élections, c'est très bien, les élections. » Ok, on a fait les élections en Palestine en 2006, alors on a dit « Oh là là, le Hamas, ah non, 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 ah non, non, ah non, c'était pas prévu. Non, non, c'était pas prévu. » Donc en fait, quand l'Occident vient vous dire « Vous savez, les femmes, c'est très important qu'elles soient libres. Ah bon ? Mais allez les libérer en Arabie Saoudite. » Voilà, il y a du boulot à faire. Ah non, on s'occupe de la Tunisie. Pourquoi ? Parce que la Tunisie, ça bouge d'une manière qui ne plaît pas tellement à l'Occident. Et donc, quelle est la crainte de l'Occident s'agissant pour empêcher le monde arabe d'évoluer et de devenir fort ? Un Morsi, là, tous les dirigeants arabes sont des mafias corrompus, qui accumulent des biens à l'étranger. Tous.
Voilà, donc c'est pas la peine, je ne favorise personne par rapport à d'autres. Voilà, ils ont tous des villas, des immeubles, des comptes en banque, etc. Et la trouille de leur vie, c'est quoi? C'est que l'Amérique leur dise un jour, ah, vous avez un immeuble, ah, c'est bien, c'est corruption, hein, je le saisis. Vous croyez que les Américains vont se gêner? Pas du tout. Donc, la trouille de ces mafias, c'est de voir tous les milliards accumulés passer dans les, entre les mains des, de l'Occident ou des Américains, etc. Donc, ils sont obligés de courber la tête, d'une façon ou d'une autre. Morsi, il avait une chose pour lui qui est extraordinaire. D'abord, un, ça, la classe politique qu'il dirigeait, les ministres et les députés, n'avaient pas eu le temps d'être corrompus. Ils n'étaient pas au pouvoir. Donc, ils n'avaient jamais été au pouvoir, donc ils n'avaient pas de compte en banque. Donc, on ne pouvait pas, qu'est-ce qu'on peut faire contre eux? Et on a l'appui populaire. C'est-à-dire, on a l'appui du peuple. Vous nous embêtez, on recourt au peuple. Et donc, et c'est pour ça que ça a été la terreur de l'Occident. Il a fallu le dégommer au bout d'un an. Et c'est ça où les principes... Vous savez, c'est ça qui est drôle. Quand François Hollande était très, très, très impopulaire, il avait baissé à 10% d'opinion favorable, d'accord ? Seulement, c'est l'Occident. L'Occident, quand il fait quelque chose, l'Occident, c'est le meilleur des mondes. Enfin, c'est les meilleurs. Donc, on disait au peuple français, ah ben attendez, il a été élu démocratiquement pour 5 ans, il faut respecter. Hein ? McCain, voilà. C'est la règle. Par contre, Morsi a été élu pour 4 ans. Ah oui, mais le peuple, machin. Voilà. Et donc, il a fallu dégommer. Donc, le problème du monde arabe, bien sûr, j'aimerais qu'il soit fort. Enfin, il a envie d'être fort. Mais il a affaire à des gens, à des puissances qui l'empêchent de le faire. Et donc, il faut qu'il... Est-ce qu'un pays arabe comme le Maroc, comme vous avez cité l'exemple, met des barbelés et deux chiens de garde? Est-ce qu'un pays arabe comme le Maroc peut mettre des barbelés et deux chiens de garde? Voilà, il a besoin de la banque, des banques internationales. Il a besoin de l'appui diplomatique pour le Sahara occidental, etc. etc. Donc, malheureusement, et je ne vois pas... moi, j'ai connu quand même les années 50 et 60, et j'ai l'impression qu'il y avait un désir d'émancipation et d'indépendance beaucoup plus fort, et d'organisation sociale, etc., culturelle, beaucoup plus fort dans les années 50 et 60, de l'unité et tout, qu'aujourd'hui. Voilà. Parce qu'on a affaire à des gens plus puissants qui vous disent, bon, on arrête de jouer, nous sommes plus forts que vous, et vous allez payer. Voilà. Et c'est vrai que c'est les relations internationales, c'est un jeu de puissance. Eh bien, allez-y, essayez d'être puissant, voilà. On trouve toujours plus puissant que soi. Alors, l'usure est-il interdite par le judaïsme? Non. L'usure est interdite par le judaïsme. Un juif n'a pas le droit de demander de l'usure à un autre juif. Par contre, l'usure est permise au goïm. C'est-à-dire, en fait, quand on étudie le Talmud, etc., il y a beaucoup de règles racistes. C'est-à-dire, ce qu'on peut faire, il y a des tas de choses qu'on ne peut pas faire aux juifs, mais qu'il est permis de faire aux goïm. Voilà. Donc, l'usure, et c'est pour ça d'ailleurs, comme le catholicisme interdit l'usure. Et c'est pour ça que les juifs, pendant des siècles en Europe, étaient les banquiers des princes, des rois, etc. Et donc, la plupart des gens avaient des dettes vis-à-vis des juifs. Et lorsque ça devenait intenable, le prince chassait les juifs et effaçait les dettes. La doctrine... Alors, attendez, je vais vous lire ça. La doctrine sioniste est destructrice, c'est une mafia, c'est une entité menaçante pour le monde. C'est vrai, hein. Moi, je pense que, par certains moments, les chancelleries occidentales... Les diplomates et les responsables, ils ne doivent pas dormir tranquillement. Vous savez, des fois, je dis que Netanyahou est immodéré. Alors, les gens rigolent. Les gens rigolent parce qu'ils ne savent pas qui va venir après. Et qui va venir après, c'est des gens qui n'ont jamais connu l'Occident, qui n'ont jamais vécu, et qui vivent dans cette idéologie juive du messianisme, et
et celui qui nous veut du mal, il le paiera très cher. C'est la stratégie de Masada. Ça veut dire, si on doit mourir, eh ben, le monde crèvera avec nous. Et je vous assure que ce sont des fanatiques monstrueux et qui seraient capables de jouer avec les bombes, etc. Alors, comment je vois l'évolution de ce schéma? Je ne sais pas. Sincèrement, je ne sais pas. Moi, je suis convaincu que le sionisme étant une idéologie qui se nourrit de violence, d'apartheid, qui ne peut pas, comme j'ai dit tout à l'heure, qui ne peut pas faire la paix, mais je n'ai pas le temps de développer, qui ne peut pas intrinsèquement déposer le fusil et vivre de façon avec des relations de bon voisinage. Parce que, vous savez, moi ça m'étonne toujours, et c'est ça la méconnaissance de pas mal de... Je ne sais pas si les universités arabes étudient vraiment et à fond le système sioniste qui s'écrit, etc. Vous serez étonné. Enfin, le racisme, mais viscéral, que les sionistes ont du monde arabe et des Palestiniens, mais vous savez, un grand rabbin qui s'appelle le Rav Avodah Yosef. Vous allez sur Google, vous tapez le Rav Avodah Yosef, qui faisait des speeches le samedi soir sur des réseaux de télévision internes dans le monde entier. Il est allé jusqu'à traiter les musulmans de cafards et de serpents venimeux. Qu'est-ce qui est arrivé? Rien du tout. C'est en fait, ils ont un tel mépris. Moi, je suis surpris de voir des Arabes. Je ne sais pas si je devrais citer de noms, mais comme c'est écrit algérien, mais il y en a d'autres, qui vont discuter avec des sionistes de paix. Enfin, mais faut-il qu'ils soient aussi cons, passez-moi l'expression, faut-il qu'ils soient aussi ignares, faut-il qu'ils soient aussi débiles, faut-il qu'ils aient besoin de Bernard-Henri Lévy et de son réseau pour gagner pour être publié en France, etc., etc. Moi, je n'arrive vraiment. Si les Arabes savaient ce que pensent, ce que disent, c'est pas ce que pensent, ce que disent les Israéliens sur eux, mais ils les fuiraient comme la peste. Alors, qui peut parler de l'avenir? Moi, je ne me lancerai pas. Non, ce que je voulais dire, c'est que le sionisme, qui ne peut pas faire la paix, et qui continuera sur sa lancée, c'est-à-dire d'expansion, de domination, etc., un jour ou l'autre, ça devrait s'arrêter d'une façon ou d'une autre. Je ne sais pas comment. Je ne sais pas, probablement dans la violence, mais je ne sais pas. Et donc, vous savez, l'humanité, sincèrement, si on regarde comment l'humanité a marché jusque-là, on ne peut pas dire que les responsables politiques aient fait preuve, si je prends l'histoire des 1000 dernières années, 2000 ans, 3000 ans, je ne crois pas que les responsables aient fait preuve de sagesse, de discernement, de désir de justice. D'accord ? Donc, il y a eu toujours, malheureusement, des occupations, des colonisations, des guerres, et je ne vois pas de raison de que ça s'arrête. Voilà. Et donc, il y aura certainement des violences, des explosions de violence. Est-ce que tous les juifs du monde sont des Sayanim? Alors, non. Alors, c'est quoi des Sayanim? Voilà. En 1959, le responsable du Mossad a eu une idée géniale. Il s'est dit, attends. Et il a fait une interview à, comment il s'appelle, celui qui est un responsable, Gordon Thomas, voilà, qui a écrit l'histoire secrète du Mossad. Donc, il s'est dit... il y a des centaines de milliers de juifs à travers le monde qui sont sionistes. Ça veut dire qu'ils ne vont pas s'installer en Israël, mais qui aiment Israël. Et donc on va leur demander de nous aider. Comment? Pas avec de l'argent. L'argent, c'est... Il y a d'autres filières pour ramasser du fric. C'est pas ça. Mais par exemple, vous avez, mettons, à Hollywood, il y a des cinéastes juifs, d'accord? Des scénaristes. On va leur dire, écoutez, faites des films qui aident les juifs. Vous travaillez à la télé, faites des séries qui aident les juifs. Faites des reportages qui aident Israël.
S'il y a un reportage qui est contre, sur les Arabes, il faut l'enlever, etc. Voilà. Donner une fausse, une mauvaise image des Arabes. Il y a, vous savez qu'il y a un documentaire qui s'appelle les Arabes vus par Hollywood. Bon, voilà du travail que font les Sayanim. C'est-à-dire, ils sont dans les banques, dans les assurances, dans les médias, dans la publicité. Par exemple, en France, deux tiers des publicités. Vous savez à quel point la publicité est importante. Les médias ne vivent que par la publicité. Deux tiers du marché publicitaire, d'accord, deux tiers sont détenus par deux juifs sionistes. Donc ça vous donne déjà comment dire, le rapport de force. Maintenant, le Mossad n'a pas besoin d'un million de Sayanim. Il n'a pas besoin. Il lui faut à peu près 50 000. C'est-à-dire dans tous les domaines où il est, c'est intéressant. Voilà. Et donc, je vous conseille de lire le livre d'Igor Ostrovsky, qui était un agent du Mossad dans les années 80. J'ai oublié le titre, mais on peut le... Enfin, voilà, Igor Ostrovsky, et qui raconte aussi l'histoire des Sayanis. Bon. Donc, en fait, ces Juifs, comme moi, je soupçonne, et je l'ai dit dans une vidéo, André Azoulay d'être un Sayan, c'est-à-dire qu'il a été approché par le Mossad, probablement, et il lui a dit, voilà, tu vas jouer le rôle, avec, grâce à tes relations bancaires, il ne faut pas oublier que c'était un ancien banquier, et donc d'aider, quel a été le boulot d'André Azoulay en tant que Sayan, et il l'a fait admirablement, il a participé à la légitimation d'Israël dans le monde arabe. Ça veut dire qu'il a fait en sorte qu'Israël devienne une espèce d'entité qui est acceptée par le monde arabe. Et tout ce travail a commencé dès les années 80, lorsque Hassan II a reçu officiellement, enfin ouvertement, Shimon Peres et Yitzhak Rabin, alors qu'on était en pleine occupation, il n'y avait même pas les accords d'Oslo. Donc tout ce travail a été fait grâce à un Sayan et d'autres Sayanim. Voilà. Donc le rôle des Sayanim, c'est d'être dans les pays où il y a des communautés juives, et de remplir des rôles dont le Mossad a besoin. D'accord ? Voilà. Par exemple, un exemple concret, cité par Igor Ostrovsky. L'Irak a signé un contrat pour la construction d'une centrale nucléaire aux Irak. OK. Le Mossad savait qu'il y avait que l'Irak a envoyé un certain nombre de scientifiques pour se former à Saclay, en France. D'accord ? Le Mossad avait besoin d'avoir des dossiers. Bon, un service secret normal, pour avoir les dossiers de ses agents irakiens, il lui faut des semaines, sinon des mois, pour infiltrer, soudoyer, etc. Le Mossad, non. Il a un Sayan à l'intérieur de Saclay. Et donc, il lui dit, voilà, tu vas photocopier, tu nous apportes tes dossiers, on les photocopie, tu les ramènes. Voilà un Sayan. À quoi il sert un Sayan ? Donc, imaginez des Sayanim dans les médias, dans le monde de la publicité, dans l'industrie, dans l'économie, dans les banques, etc. Et donc, tout ça fait qu'ils ont une force de frappe extraordinaire. Ces gens-là ne sont pas payés, ils le font par patriotisme, entre guillemets, parce qu'ils sont américains, ils sont français, etc. Voilà. Donc... on n'arrive pas à différencier les juifs des sionistes. C'est vrai, je voulais que... C'est-à-dire que, bon, d'abord, d'un côté, il y a... comment dire, il y a qu'Israël se présente comme un État juif, déjà. Bon, et il y a tout le... Par exemple, l'Holocauste dont on vient de parler, la nouvelle loi sur la loi de... Je ne sais pas si vous avez entendu parler, la loi sur la nation du peuple juif, qui fait du peuple juif, des juifs en Israël, une majorité privilégiée, etc. C'est-à-dire, par exemple, dans cette loi, il est prévu que certaines villes, les villes juives, où il n'y a pas d'arabes, elles peuvent interdire à un arabe israélien de venir y habiter, voilà, pour garder le cachet juif. Voilà. Donc, et ça, c'est... À un moment donné, il est vrai que même dans les organes d'information palestiniens ou égyptiens, etc., on parle plus volontiers de juifs que de sionistes. Parce que c'est vrai que c'est un État juif, ce sont les juifs qui sont venus occuper en tant que juifs, etc. Donc on ne peut pas non plus reprocher aux Arabes en général de faire l'amalgame. Bon, maintenant c'est vrai que c'est un manque
Bon, c'est une marque d'ignorance et de, comment dire, ce sont des raccourcis qu'on fait pour aller plus vite. Bon, malheureusement, bon. Alors, on oublie les RME juifs à l'étranger. Alors, il ne faut pas oublier une chose, c'est qu'il y a autant de juifs marocains en dehors d'Israël qu'en Israël. Voilà. C'est-à-dire, il y en a, je ne sais pas, il y a 100 000 ou 200 000 en France, je crois qu'il y a 60 000 ou 70 000 au Canada, enfin bon, il y en a autant. C'est l'histoire du départ des juifs du Maroc, et c'est fait à peu près de la façon suivante. Jusqu'en 62, à peu près, 63, les juifs les plus pauvres, les moins instruits, enfin, les laissés pour compte, sont partis en Israël parce qu'ils n'avaient pas où aller. De toutes les façons, ils n'auraient pas pu aller au Canada. Et puis, le Mossad était là qui faisait le forcing, etc. Donc, ils sont partis en Israël. Mais à partir de 63, les Juifs ont compris leur douleur. Parce que on a commencé à avoir des informations sur les Juifs marocains en Israël. Et là, les Juifs se sont dit, oula, surtout pas Israël. Donc, ils ont commencé à aller au Canada, en France, etc. Donc, il y a à peu près, il y a un partage égal. Bon. Et moi, je ne comprends pas cette, c'est pas une fascination, cette façon de s'accrocher à cette image des Juifs qui sont partis, des Juifs marocains qui sont partis en Israël. Ils sont perdus pour le Maroc. C'est pas la peine, n'y pensez plus. Ils sont fichus pour le Maroc. Voilà. C'est de la propagande qui est animé par Azoulay pour faire croire que machin, patati, patata. Vous savez, je connais du monde, j'ai ma famille, mes neveux, mes nièces, mes cousins, tout le bazar, ils n'en ont plus rien à fiche du Maroc. Mais oubliez-les. Il paraît qu'il y a même une loi qui voulait retirer la nationalité marocaine aux juifs qui habitent dans les colonies. Mais c'est de la connerie. C'est un détournement mais attachez-vous à quelque chose de plus sérieux. Est-ce que vous, franchement, ces gens-là, ils ont gardé quelques petits trucs. L'Hna, musique orientale, Srena, les Lola. Mais c'est du folklore. Les jeunes générations n'en ont rien à fiche. D'accord. Donc, franchement, oubliez-les. Ils ne reviendront jamais, ils n'y pensent même plus. Donc, fermez ce chapitre. Voilà. À mon avis, vous savez, c'est la clique d'André Azoulay qui entretient ce mythe pour dire « Ah, on vivait bien, nous sommes unis, etc. » Mais rappelez-vous ceci. Vous savez, le cynisme des sionistes, il est sans limite. Et je vais vous dire une chose. On vous dit, dans la propagande d'Azoulay, la tolérance, machin. Vous avez entendu parler de Georges Bensoussan? Non? Bon, vous voyez, c'est dommage. Voilà un personnage à connaître. Georges Bensoussan est historien. Ça veut dire qu'il a ses diplômes d'histoire. Bon. Il a à peu près 60 et quelques. Bon. Et c'est un juif marocain qui est installé en France en tant qu'historien. Et comme par hasard, c'est un des responsables du mémorial de la Shoah à Paris. Il y a un lien. Et donc, il est chargé par le Mossad, en tant que Sayan probablement, de réécrire l'histoire des Juifs du Maroc. Et il l'écrit d'une manière assez particulière, c'est-à-dire en disant que les Juifs du Maroc, on les a chassés, ils n'ont rien pu prendre. C'est pas vrai. Moi, ma famille a tout pris. Je vous assure que les Juifs qui partaient de Meknès, ils prenaient même les meubles. Moi, j'ai retrouvé le salon de mes parents, chez eux, là-bas, tout. Et nos parents ont vendu leur maison, leur magasin quand ils en avaient, etc. Et donc, quel est le but de cette interprétation de l'histoire menée par un Juif marocain dont on dit que patati patata? On veut faire admettre, in fine, que finalement, Israël a chassé 800 000 Palestiniens et les pays arabes ont chassé 800 000 Juifs, on est match nul. Et ça, c'est Georges Bensoussan, un Juif marocain. Donc, méfiez-vous de... quand ça,
Et une chose extraordinaire, je ne sais pas si vous l'avez entendu, c'est que Netanyahou avait déclaré il y a quelques temps, je crois, il y a un an ou deux, il avait réclamé 14 milliards de dollars au monde arabe pour les réfugiés juifs, des pays arabes. Mais vous savez, ils ont de la suite dans les idées. Il reviendra quand le moment sera favorable. Donc ces histoires de juifs marocains qui ont gardé de liens, etc., c'est du pipeau. Voilà. Je vous assure, c'est juste pour détourner l'attention. Alors, Lioudi Hachek. C'est vrai, je l'ai entendu. Vous savez, un jour, quand j'ai habité à Casa dans les années 80, j'avais un poissonnier. Et vous savez, peut-être qu'il ne connaissait pas des juifs, enfin, en tout cas, il me prenait probablement pour un fassi. Et donc, un jour, je lui ai dit, Oudak l'hout, Mdian. Il m'a dit, ah non, l'Ihout Hachak, c'est ce qu'ils aiment le Shabbat, le vendredi. Bon. Mais moi, je trouve que, ok, vous savez, les juifs aussi disaient des choses sur les musulmans. Moi, je ne vais pas vous les répéter, ça ne sert à rien. Je veux dire, vous savez, ce sont des frères ennemis, des cousins ennemis. Bon. J'ai toujours affirmé que les juifs, si on prend les 14 siècles de l'islam, d'accord, ont 1000 fois mieux vécu dans les pays d'islam que dans les pays chrétiens. 1000 fois, 10 000 fois mieux vécu. Ils ont... Les juifs des pays arabes n'ont jamais... Vous savez, l'Angleterre a interdit pendant 3 siècles son territoire aux juifs. La Suède, pareil, etc., etc. Jamais c'est arrivé. Bien sûr, il y a eu des problèmes. Bien sûr, une population majoritaire, de temps en temps, elle déverse sa colère, etc. Bien sûr, et alors? Mais jamais, enfin, si on compare l'antisémitisme européen, c'est pas Lioudi Hachek, ce sont des lois, ce sont des analyses, scientifiques, soi-disant scientifiques, sur l'être juif qui ne peut pas participer au développement du pays, qui est traître par nature. Et pas... Voilà l'antisémitisme scientifique. Lioudi Hachek, c'est du folklore. Voilà. Bon, moi, je le ramène à ce qu'il était. Voilà. Et je n'en fais pas... Je ne sais pas. Mon père avait un magasin, Skakin, Funknes. Et 99% de ses clients étaient musulmans. Et il n'a jamais eu, vous savez, tous les vendredis soirs, il ramenait la recette de la semaine dans un couffin et il n'a jamais eu de problème. Et un jour, il y a un client pour dire à quel point il était estimé. Il y a un client qui vient, il lui dit, il achète quelque chose et il lui donne 5 000 francs, comme on disait à l'époque, 50 dirhams. Et mon père lui rend la monnaie, il lui dit « Ah, l'Ihoudi, atitk miadrem ». Il lui dit « Non, atitk nirer elf ». Alors il a commencé à crier, il pensait, et en disant « l'Ihoudi », il allait rameuter. Tous les gens de voisinage sont venus, il lui dit « Écoute, tu vas dégager d'ici parce que si Mardor Cohen t'a dit tu lui as donné 50, c'est que tu lui as donné 50. Donc tu fous le camp ». Et vous savez pourquoi mon père est parti? Mon père était un être... religieux, pas naïf, c'est-à-dire que c'est quelqu'un qui était vraiment religieux dans l'âme. Les textes bibliques lui disaient il ne faut pas gagner plus de un sixième du prix, et il ne gagnait pas plus du un sixième, etc. Et il détestait le sionisme, pas parce que c'était pour lui des renégats, c'était des gens, qui étaient des koufar. Et pour lui, pour les juifs de Meknès à l'époque, c'était des diables. Et pourquoi mon père est parti? Parce qu'il ne voulait pas partir. Il a attendu le 68. C'était vraiment les derniers qui partaient en Israël. C'était vraiment... Malheureusement, il y a un parti au Maroc, j'espère, j'en sais rien, de toute façon, c'est l'histoire. Il y a un parti au Maroc qui s'appelle le parti de l'Istiklal, qui a tout fait pour que les juifs s'en aillent. Tout. Bon, je ne vais pas vous raconter, j'ai raconté dans un roman qui s'appelle « Les noces du commissaire », qui est publié à Casablanca aux éditions Le Fennec. C'est un roman, mais c'est un roman qui raconte une certaine réalité, comment le parti de l'Istiklal, enfin les hommes d'affaires fassis, ont fait en sorte de pousser dehors les hommes d'affaires juifs. Bon.
Le parti d'Istiklal a envoyé un militant devant le magasin de mon père, après la guerre de 67, qui disait « Matsri Ushandiyoudi ». Voilà. Et donc, c'est vrai que malheureusement, il y a des partis qui... Enfin, le parti, qui avait, à l'époque, j'étais à Casa, et dans ses journaux, comme l'Opinion, l'Alam, il disait « N'achetez pas dans telle pharmacie, elle appartient à un juif », etc., etc. Et malheureusement, il y a une espèce de, comment dire, les intellectuels marocains et les hommes politiques marocains étaient tétanisés à l'idée de défendre, de dire « ce sont des citoyens », parce qu'ils avaient peur d'être assimilés aux juifs. Vous savez, c'est terrible d'avoir cette peur de dire « oula, tu défends un juif, attention ». C'est Abraham Salfati, et ça, c'est une anecdote qui me revient comme ça. Bon, Abraham Salfati, bon, j'ai pas besoin de faire le... Il a eu le problème suivant. Il a eu une première femme avec qui, sa femme légitime avec qui il a eu le fils Maurice. Et avant d'épouser la Française, là, j'ai oublié son nom, il s'est marié pendant 3-4 mois avec une militante juive sud-américaine. Qui était évidemment trotskiste, enfin bon, d'extrême gauche, etc. Et les trotskistes marocains, enfin, ils ne pouvaient pas rivaliser avec elle. Elle leur damait le pion. Elle était, enfin bon, voilà, extraordinaire, une intello. C'est lui qui raconte ça, donc j'invente rien, c'est lui qui le raconte. Et donc, ils étaient emmerdés, le Mbarba. Ils disaient, merde, cette chieuse-là, elle vient d'Amérique du Sud et tout. Donc, ils ont commencé à lui lancer des trucs sur la juiverie. Voilà, le sionisme, la juiverie, c'est un point faible. Quand on recherche, malheureusement, quand on cherche à taper sur quelqu'un, on cherche à... Enfin, comment l'atteindre d'une façon assez traîtresse. Et... Voilà, bon, et ça fait partie, malheureusement, ça fait partie de l'histoire du Maroc. Et il y a des choses qu'il faut connaître, qu'on ne peut pas ignorer. Parce que quand on me demande pourquoi, c'est vrai, on sait quand on raconte, c'est vrai qu'à 95%, la relation juive-arabe était bien. Mais il y avait ces petits détails qui faisaient que le juif, à un moment donné, après l'indépendance, s'est dit, écoute, pourquoi je vais... J'avais rencontré un juif au Canada. Et il me disait, Jacob, c'est un pays qui n'est pas fait pour l'être humain, c'est pour les ours. Il était secrétaire général de la préfecture Jdida. Vous imaginez, d'accord? Bon, il avait une villa de fonction. Et je lui ai dit, pourquoi tu es pas venu? Il dit, pour les enfants, parce que je voulais être sûr que... Ils vont avoir... Et c'est ça, en fait, c'est ça qui est terrible. C'est-à-dire que... Pourquoi les Juifs marocains sont partis, finalement? Les Juifs marocains sont partis parce qu'à un moment donné, ils ont commencé à se dire on ne nous fera jamais de cadeaux ici. C'est-à-dire, même pas de cadeaux. On ne nous permettra pas d'avoir notre place ici en tant que citoyens. Voilà. Parce que, et je vous raconte une autre anecdote, que je raconte dans un de mes livres qui s'appelle « Du danger de monter sur la terrasse », il y avait un Toledano que je connaissais personnellement. Un Toledano qui est allé à l'étranger, je ne vous retarde pas, hein. Bon, donc, un Toledano qui était ici dans les années, enfin qui, Demknes, dans les années 60, il est allé, je crois, il a fait une école, une grande école. Des filles, non. Et il est revenu en 62-63. Et on lui a donné un grand bureau au ministère des Finances. À l'époque, il n'y avait pas de cadre marocain. Seulement, une fois ça, il dit, merde, comment, l'Youdi, dans un bureau comme ça, c'est comme ça qu'ils réfléchissent. Hein. Je suis désolé s'il y a des fois ça ici, mais moi, je sais qu'ils pensent comme ça. Voilà. Et j'ai pas mal de choses à raconter là-dessus. Et d'ailleurs, peut-être parce qu'ils étaient, beaucoup d'entre eux étaient d'anciens juifs et qui n'arrivent pas à avaler cette... voilà. Et donc, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils lui ont monté un complot. Voilà. Un jour, Chaouch trouve le bureau et il a laissé négligemment une enveloppe sur le coin du bureau. Bon,
fait attention, il est sorti et deux flics sont entrés. Ils ont commencé à regarder, ils ont dit, ah, une enveloppe, ah, il y a de l'argent, ah, corruption. Bon, franchement, qui n'était pas corrompu à l'époque, et encore, bon, je suis sûr, vous savez, les juifs du Maroc étaient très peureux, ils avaient la trouille, ils ne pouvaient pas se permettre. Et puis en général, c'est des gens, vous savez, y a combien de maghrébins m'ont dit, on veut louer qu'à des juifs ou à des français, etc. Bon, en tout cas, donc ils avaient une bonne réputation. Ok, il a passé quelques jours en prison, puis il est parti. Il est parti en France, il a fini fondé de pouvoir chez Rothschild. Bon, voilà l'exemple de citoyen que le Maroc a perdu. Mais non seulement il a perdu Toledano, mais moi je me souviens, ça a été Femlah. Vous savez, à l'époque, on n'avait pas beaucoup d'argent. Notre seul loisir, c'était de faire les allers-retours sur le boulevard. Voilà, on appelait le boulevard, c'est la rue principale. C'était notre seul loisir. Pour aller au cinéma, il fallait avoir de l'argent et aller dans la ville européenne. Donc, on n'allait qu'une fois par semaine, donc le soir. Mais ça, vous savez, les sionistes n'avaient pas besoin de faire de la propagande. Tous les jeunes voulaient partir. Tous les jeunes de Meknès se sont dit, quel avenir on a ici. Et donc, voilà, malheureusement, vous savez, quand Hassan II avait dit, en 73 ou 75, les Juifs sont des citoyens, ils peuvent même revenir et tout. Seulement, il a oublié une chose. Il a fait ça à la Marocaine. C'est quoi la Marocaine? Il n'a pas réuni les gens, les Juifs, les musulmans, les Berbères. Il leur a dit, eh ouais, dites ce que vous avez sur le cœur. Je veux entendre. Dites, voilà. Allez au Discain, Toledano, on va arranger ça. Mais voilà. Non, on a fait de belles déclarations. Et les Juifs se sont dit, ok, nous aussi on fait de belles déclarations, mais ils partaient. Voilà. Et donc en fait, une des caractéristiques de la société marocaine, malheureusement, enfin je ne sais pas, peut-être ça a changé un peu, c'est le non-dit. C'est-à-dire qu'on n'a pas le courage d'affronter les problèmes dans leur crudité, dans leur dureté. Eh bien tant pis, il faut entendre. Voilà. Ok, non. Pas encore. Pourquoi les Mlah? Parce que à l'époque, c'était classique que les Juifs habitent dans des quartiers réservés. Il n'y avait pas de... Même en Europe, enfin partout, ils habitaient dans des ghettos, dans des quartiers réservés. Alors, Hannah Arendt, cautionnant l'occupation, écoutez, je suis un peu dubitatif, mais face à une historienne, moi, je veux bien... Vous savez que Hannah Arendt n'a été traduite en hébreu qu'à partir de l'an 2000. On lui en a toujours voulu de ne pas être sioniste, de ne pas cautionner le sionisme. Dès 48, elle a dit des choses terribles. Bon, je ne les ai pas en tête précisément, mais elle a dit une chose. Et même le truc sur le procès Eichmann n'a pas plu beaucoup à l'establishment sioniste. Et donc, elle n'a été traduite qu'à partir des années 2000. On lui en a voulu. Alors, quelle est cautionner l'occupation? Enfin, bon, je ne sais pas, peut-être. Mais ça m'étonnerait. Sur ce, salam alaikum. أولا أريد أن أذكر بنشاط الغد بالدار البيضاء سيلقي صديق جاكوب كوهين محاضرة حول الاختراق الصهيوني بالمغرب في الدار البيضاء في إطار الائتلاف مقر الاتحاد الاشتراكي بالدار البيضاء أريد أن نعم توقيت جاكوب كوهين خلص إلى إحدى خلاصاته في بيروت قبل شهور حيث قال بأنه لا يمكن إقامة سلام مع الكيان الصهيوني لأن هذا مناف لطبيعته فإما أن ننتصر على الكيان الصهيوني ونتخلص منه ليستقر المنطقة
وإما أن يتغلب علينا وسيفتت المنطقة كلها لفائدة المشاريع الإمبريالية. لا، ليس هناك حل آخر. وهناك مقولة الأستاذ خالد تضغط علي دائما كثيرا، هي دقيقة وننتهي. لا، انت اللي كتبت انك الشعب، انت بوحدك. المقاومه ووحدها المقاومه هي الحل، وليس هناك اي وهم اخر. وهناك مقوله لحاخام، حاخام يهودي ادهشنا من خلال بطاقته التي وسع علينا في طهران، والصديق جاكوب كان في طهران هو كذلك قبل اسابيع، في بطاقته الشخصيه شعار هو الافق الوحيد، جميعا من اجل زوال اسرائيل بسرعه وبسلام. السلام عليكم ورحمه الله.